Lakha pli Hamran MSC constituency ka parlo Pongjang Rearong Kalitang Sarim Teron pen sangpi Kadom rong pipia somara phai bang trok si pen nonan bang thomke pra pli plengsi kidam tang theri ni phai kre trok siani hemsi kaching romamai padopon Karbia khayalong nok hum kaching romamai kibi kachingri kaching hon kachelana ki manga sondoan ke klem ke dam boma sonsi ke jengsi aphong Kalitang Sarim Terona chor sangpi kadom rong pipi non ke sar ki kriya por nangli tanglo Alang litu masomar pinso somar bangpli lapen arlo somar bangke thomatum achor lapen asomar atumaphan kaching hon kilang aning arong kachi piji aphan pura kidam tang theripo ni phai kret roxier ni Pongjang Realong kadto kabe asomar achor lapen asomar susela ratumpen kaching rumamai padopon Bangso ahut pangrum pet bang thomke prapiar mu chingrum si sar piru sangti kadom rong bipiang no jepak langpen kilun kekan lam lun asumar kacepachini asai dengpon alang litum pen kachupathia somar pinso Chandra Teron Harson Teron Dhoniram Teron lapen arloso Ruby Teron pi Sami Teron pi lapen Homra Teron pi atum achor chiri pen Chandri Chanjaya bor arnam ki pen non an bang thomke prapi pleng lokosi Kalitang Sarim Teron pen sangpi kadom Teron pi asomar atum pen therang kyang no lamthe ningjepon pleng pon lo Kep rapi apai pleng kono la bahini ka cipa cipa ru pensi asumar la kadu ko bang thong kep la kon ha bang thong kep rapi an pleng kono de kono la ante along tum pen cipa cipa ru asumar ke amen ko igima nalitung kofi apleng sige ni ke amen ke sondo teron kulo adun ke ni holo la ke heart from teron kusi bon adun ke duniram teron adun ke kon sim teron lan itum kote bang lo so ke nan tum anjir bang ke apleng sige ruby teron pi adun tu ke Sami Teron pi lo angko adun tu bang ke Homra Teron pi lo Homra itu mui tu mangjir bang lo laga tapi ni ani ka tu beta cetong pet nomor cetong Hamren pen Daniel Hi Carbon Live